Kayaknya handphone abang dah bunyi. Lihat, HP-nya bunyi. Angkat. Handphonenya bunyi. Allahu Akbar. Nah itu. Apaan? Abang, ini penting kali. Gimana sih ya? Ada aja. Ye. Biasa. Saya kasih buat bapak ya. Jadi makanya gimana, tinggal simpel aja begitu ya? Salah Pak. Itu bapak tiup, bapak getak. Iya benar, ini adalah waker portable. Enggak, Pak, saya bercanda. Nah begitu dong. Tapi masa begini. Kalau begini mudah-mudahan caranya. bermanfaat ya Pak ya. Amin, insya Allah ini akan menjadi ibadah. Ini saya kira bagus ini. Ini terima kasih loh Ayu. Iya Pak. Saya boleh pelajari dulu fiturnya ya. Jangan dibunyiin Pak. Astagfirullahaladzim. Ya Tuhan, kesiangan gimana ini Aki-aki. Aki-aki kesiangan ini. Gimana ini, gua nggak sahur ini. Tidur lagi. Nyapu lagi, nyapu lagi, nyapu lagi. Nggak ada orang, gue yang nyapu. Tumben lu Bar, bebersih aja. Lah kan saya mah tiap hari juga begini, Pak Omas. Justru Pak Omas nih, tumben datangnya siangan. Terus mukanya lecek begitu. Kayak ojek nggak dapet setoran. Lemes, nggak usah pakai ngomong macem-macem. Lu tau nggak nih? Nih gara-gara waker beginian nih. Iya. Nah, gua jadi kesiangan. Gua kagak sahur, alias lemes jadinya. Makanya gua dateng kayak gini. Sabar ya Pak Omas. Tapi untung aja sabar nggak beli tuh waker ya. Jadi. Ah, gua tahu berarti lu kongko-lingkong sama si Eman, ya enggak? Beker rusak dijual sama gua. Nah, jadinya gua nah kena imbasnya. Nggak boleh begitu. Lu kan kerja di sini. Lah gua kan atasan lu, masa gua dikasih beker bejat? Terus Eman gua mesti tuntut tuh anak tuh. Aduh, kenapa jadi saya yang disalahin sih, Pak Omas? Yaudah, lu rapiin semua, bersihin semua, termasuk kasir no. Bersihin, gua mesti istirahat dulu. Pusing kepala gua. Kenapa jadi sabar yang diomelin? Hai, I think Lucius, Ayu lovers. Ayu baru bangun ini, capek banget semalam habis pada sahur on the road. Tapi seru banget, rame. Pokoknya buat semuanya yang pengen sahur on the road, bye-bye ya. Jangan suka pada kebut-kebutan, ngeri soalnya. Yaudah, ntar kita lanjut lagi ya. Ini mau siap-siap dulu. Dah. Tumben nih aki-aki bisa nulis. Yuk, lu lupa bangunin babe sahur, babe jadi telat bangun kagak sahur. Waduh, gara-gara beker rusak kayaknya nih aki-aki nggak gue bangunin. Marah nggak nih dia? Biarin aja dah. Dia mau marah juga kupingnya juga budek. Gara-gara dia nih, rese banget. Udah rusak semua, boro-boro ganti kayak yang baru. Yang namanya bulan puasa. Elah. Apalagi plagag-plagag. Apaan? Saya lagi kesel nih, ganti nih bang nih. Masa beker abang doang yang bunyi? Saya kagak. Siangan saya kagak sahur. Seharian puasa. Kagak sahur gimana? Ngitung duit bagaimana cuma kutik-kutik doang? Iya. Apaan sih lagi kagak ngerti saya? Hah? Apa? Belanja. Belanja? Aduh. Ah, gigi sakit. Astagfirullahaladzim. Iya sariawan emang apa? Belanja masa saya suruh belanja? Masa gimana sih bulan puasa begini belanja aja. Gua amat ah. Kayaknya handphone abang udah bunyi. Lihat, HP-nya bunyi. Angkat. Handphonenya bunyi. Allahu Akbar. Nah itu. Apaan? Abang, ini penting kali. Gimana sih ya? Ada aja. Ye. Ini dari si Ayu ini. Kenapa kagak diangkat? Ah, aki-aki. Halo? Babe? Ngapa yuk? Cing, Babe mana? Tahu. Gue Gua suruh angkat, nyelonong aja ke sono dikasih ke gua nih handphone. Lah emang apa? Sama gua juga kagak ngomong. Yaudah dah ya, yaudah ntar Ayu ke situ ya, Cing. Iya, kemari dah. Nah, yuk. Mana caranya? Nyapa lu? Muka lu kusut banget kayak kaos kutang belum dijemur. Itu mah lu. Kagak, gue kesel banget. Babe gue telepon. Nah, terus? Terus dia kagak mau ngangkat, yang ngangkat malah encing. Dia kayaknya ngambek deh ya sama gue, Yan. Gara-gara apaan babe lu marah? Gara-gara yang kata gue kagak bangunin dia sahur kesiangan. Percuma dong lu beli waker sama si Eman. Dah, gue ke warung dah. Nah, kalau begitu sekalian, lu temuin tuh si tukang roti, si Eman. Lu minta ganti rugi sama dia. Bener, gue juga pengen marah sama dia tuh. Marah-marah ntar abis maghrib ya. Oh iya bener, yaudah ketemuan ntar aja deh abis maghrib, jadi bisa marah gue. Hah, kalau begitu, maaf nih ya, gue mau pulang dulu ya. Dih, dasar lu ah, udah. Ya lu ah, temenin gue ke warung lah. Ih, jangan marah-marah. Pak D, kan lo nggak sahur, kayaknya lemes banget ya. Ngeliat makanan lapar aja jam-jam segini. Heran saya. Iya nih gara-gara waker si roti Eman itu. Sudah tahu waker rusak dijual pula. Sosok jual waker, jual roti saja padahal. Kita juga salah sih. Orang mas roti jualnya roti, jual waker kita beli. Bukan tadinya maksudnya tuh kita perlu untuk bangunkan sahur. Subuh kan bablas terus. Yuk. Yan, Hah? kita jalan aja ke warung babe sekarang. Munclek barusan nelpon, ngajakin ketemu. Ya udah suruh aja ke warung babe dah sekalian ya. Sekalian di sono? Nah, iya. Mantap dah kalau gitu mah. Mas Diki, tahu nggak? Jangan tidur mulu, puasanya batal. Ini dia nih, ini biang keroknya nih ternyata nih. Gara-gara lu nih, jualan waker rusak. Gua kagak sahur, kagak makan, sampai kagak sholat gua. Urusan saya sih gimana? Iya, ini jam waker kagak nyala. Tahu nggak? Saya kan cuma ngejualin doang. Ini kan asli masih bagus, masih baru. Bagus pala lu. Nggak nyala. Duh, sahur kelewatan, subuh kelewatan. Ya, kalau kelewatan mundur lagi dikit. Enak banget kalau ngomong lu. Semuanya tuh pada rata yang beli jam waker sama lu. Semua? Kagak sahur. Iyalah, saya minta maaf lah. Nggak bisa ah, ganti rugi gua. Tanggung jawab lu kalau begini. Lah iya, saya juga tanggung jawab, saya minta tanggung jawab ke sono. Enak aja lu. Oke, Man. Hah? Ini. Nah, mati lu. Mati udah, habis lu. Habis udah. Gua nggak bisa belain udah. Habis lu. Nih, mah, tuh dia pegang apa tuh? Sini. Tuh. Ya, Be, ada apa, Be? Biar rasa lu, gua nggak bisa belain, rasain. Lu, Be. Kenapa, Be? Lu kan kenal sama gua. Tuh. Iya, Be. Kalau nipu jangan sama yang kenal, sama yang kagak kenal kayak biar digebukin lu. Nih. Ini jam waker kenapa? Nggak nyala ya, Be ya? Be, Beker mati. Jual sama gua. Masih ada sini. Kagak berbunyi, lu bilang berbunyi. Tuh. Bunyi. Rasain. Ah. Ini apa ini? Loh. Ini apa ini? Gua minta juga yang berbunyi. Apaan ini berbunyi, Be? Biar ada deringannya kan gua Ini. Apa gua taruh di dekat kuping gua masih kagak berbunyi juga. Lu jangan ngomong dah. Nih. Tuh. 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 Mati kan? Bunyi. Gua kata apa? Mati. Bunyi PA lu. Be bunyi ini tuh. Bapak yang mobilnya mampet. Tuh. Lu suka bohongin gua mulu sih lu. Yang ngebohongin siapa bunyi? Jual jam beker sama orang budak, kagak ngaruh. Nah, ini hidup. Nah, itu mati emang itu mati. Jam beker baru mana? Nih bunyi nih. Tuh. Ini tapi itu ada begitu-begitu tuh. Ya itu Kagak hidup. ngaruh, emang jam budak udah. Ya mati. Hidup, hidup. Suaranya kagak nih. Tuh bunyi, tuh mati. Tuh kan ah, yang gedean dikit ah. Kurang kali dia. Gimana sih, Be? Ini udah bunyi tuh. Tuh bunyi. Cuman getar doang begitu. Bunyi, bunyi. Ih, bunyi. Dari ini gedean dah. Makanya lu kalau jual barang tuh yang bener. Ya, barang gimana yang bener kan buktinya bunyi. Ya kalau kagak bunyi, punya gua kagak bunyi, yang lain kagak bunyi. Ya udah ntar tak ganti. Rusak.